Trí, dó, héan, náid, bew. Díochaib se brian ríis gyda'n y corsi sy'n torres sio an díospóireachta Daonlathach a tálaigh teacht dé saharn. Níl mór an náma a go mniu fagus tá dólisteach go mens na cheistionnaí. Ach mos féidirlinn coppla ceannacha a scaga sfersin nó tadanach Níl siúr I díospóireacht in Des Moines, Iowa an saharn seo thugainn. Hillary Clinton, Bernie Sanders agus Martin O'Malley. Ní honan sin agus staid an ráis I meas na boblachtánacht bhí chuigar dí. Gunn sin agus dearan go sin síos go dtí dá réag nó mar sin nó mórgáire. Agus breanaíonn an pártaí sin scailtethe gan leis. Sin é móthúidim. Tá siad ag spear ach níl thora bit le ag tíocht ast dar liom. Bhí muid ag súil le Ceisteantas idir na Daonlathach agus na poblachtánaí go dibhinn ach ceann na feibannaí smó tá ag bhaint le compráid nó chodarsnacht a dhéanna idir na díospóireachtaí ná go bhfuil na Daonlathach agus na poblachtánaí ag plé cheistionnaí amláin difriúla. Tá na poblachtánaí teoirithe a bheag nábhór ag inimirce cáin agus ginmhile. Vaccíniu a sochtaí ní eicimse ach féidir nach bhfuil mé I dteagmháil mar is ceart le coshaintear Mheiriceá ní eicim na ceistionnaí sin ag freastal phobal Mheiriceá. Tá vaccíniu tábhachtach péidir deanann ga chéine ach ní cúis díma don níos mó ná coppla fan géad den tír. Inimirce ceist mhór ach a rís ní eicim phobal Mheiriceá rómhuaithe faoin ná ríre. Ginmhile ceist measc na gríostaithe ach a rís ní mór ceist. Tá chánaíochta cáin tá cáin leor ach sílim go dtuigim phobal Mheiriceá go bhfuil cáin chomhíseal agus is féidir a dhéanamh. Hanna féin feicinn daoine infrastruchtúr Mheiriceá ag creimime. Droicheide an núma, tréanachaí ag léint ón ráilí. Is léir nach bhfuil airgid go leor ag choristeach san infrastruchtúr. Ach ag an am ceanna, chá bhfuil airgid an cháiní córa ag dul an airm. Idir an dálín sílim a rís féidir go bhfuil mé ag teacht ó
perspectíocht an bhótóra Daonlathigh cé nach bhótóir mé, ach feicim na ceistení atá blé ag na Daonlathigh ag freagart do cúiseanna sciime an na cosmhaintere chuí nach bhfuil na ceistení eile. I bhí a híon cinenne. Sa réis dúnmharathe le Daonlaigh inar mharaigh pólíní daoine gorma go neamhróchaireach tá an tír ag athrú iontaine faoi pólíní agus faoin chinne gorm. Bhí daoine agus tá siad go fóill sioppaí go leor ag ceangal daoine gorma le chomhdhúileacht. Idir dálín, sílim go bhfuil daoine bheaganí níos tapúla ag breanú ar pólíní mar tusathóirí na neachtraí. Sin gur bíad na pólíní atá gríosú na naoine gorma nó fiú nach bhfuil gríosú ar bhithirsúil agus go bhfuil na pólíní ag scaoile leis na daoine seo mar tá siad gorm. Is miste beathaí na ngorm, Black Lives Matter. Sin ceann de bhanaí móra na bliana agus seachas dailá leis rinne pólíní Mheiriceá coga de agus thosa siad sanna bheachtas féin Blue Lives Matter ar nó duna tagart do éadach na pólíní. Tá siad arís sa réis confrontation i dhéanamh den cheist, seachas iireachta dhéanamh daile leis. Agus séir tá teachtas seo ná go bhfuil daoine breanú ar pólíní mar náidí na naoine gorma agus go bhfuil na daoine gorma a bhean na pólíní mar náidí seachas cúntóirí nó foinse cabhrach. Caithfear an aibh seo réiteach. Níor lua na hiorthóirí poblachtánacha daoine gorma ar a disúir bháin. Is náid é sin. Níl siad ag doling le ceann de mhór cheistúna na bliana seo, agus dearann go bhfuil sé ró dhéanach dóibh daile leis. Agus má sé freagra na ceiste seo dóibh ná Ben Carson, a chorchain cín mar a níorthóir agus sa bháladí iad ní ceocha siad as-slán. Leasú ar mhaoiniú feachtais. Le fichinúdsaíocha bbliana nús tá le feiceáil go bhfuil na cólachtaí móra ag dorte airgid i ní airgid isteach I bheachtais polítíochta ar bhaithe le tionchar a bheithe ar na pólíní. Taon duine an taon políteoirí bhí a duine sin nírinne sa cheist seo ná Donald Trump. Dúirt sé sin go mar fearr gnó go nícinn sé airgid go gcuireann sé airgid isteach na feachta seo le cinntiú go
go mai sé an garna a gluoch isteach. Tá Bernie Sanders an láidir ar I gceist seo, agus chuirn 6 milliún ar a gúirt uachtarach. Chuirn le go bhreithú na stobaisteach é Citizens United ligint don na super PACs leanach de rai. Chóras lofa dar leis, agus tá sé ag baint dúchra den chóras políochta. Tá an ceart aige. Díar níiad tá vótóirí ag bhreanú ar a góras mar cheann lofa nach bhfuil go acuáin. Cathe chuairt uachtarach na Stáit a chuairt a thuirt ar an gceist seo. Fearre in Síre. Rís ní dhearna na poblachtánaí mór an tagartha go inéachar ach is beag atá á rá ag na Daonlathigh a chuirid. Chuirid bhain cheistorb sa díospóireacht hena sa díospóireacht ar gascíoch nó ar fealtóir Edward Snowden. Ceist an waithé sin, mar has Edward Snowden náid na Stáit Aontaithe agus ag nochtú chlár hol-fearre an NSA. Go heifigiúil is fealtóireacht é sin, ach ní dóilem go meach pobl veri ceall róhásta dá meach is acu go raibh an NSA I dtíanana fearre orthu mar atá. Buíochas le díad a déir an NSA, tá ná ciúin faoi seo agus in áiríre nílas a dhéine merí ceall go fóil cé chó leathan is atá an fearre in tíre. Ceapan an chuid daoine gur fearre thar léir atá siúil, ach ar nó bhunaíodh an NSA chun fearre a dhéanamh go hintíreach, ní thar léir. Tá mas buan mo chuimhne coppla scór míle duine ag gobair don NSA in Virginia faoi láthair, nó an Maryland. Cibé an taon duine rá nó ceart an dlí a chur ar Edward Snowden nó Lincoln Chafee nach bhfuil ag seasamh don ainm chun ní smó. Cúistí má mór se dumsa is seo, mar dá dumsa rinne Edward Snowden de réir a chun síise agus nocht sé rudaí atá in nábhar díomá agus sciime do bhórchuid na tíre. Ní eici coshaintear na Stáit Aontaithe mór an faoi seo. Leasú ar Wall Street. Tá neamar chuid tionchar ag locht Wall Street agus inistíochta ar síl na políochta agus ar síl an airgeadais. Seo ceist an fáin géad freisin. Bíoch ceart ag daoine airgid a thuilimh, airgid mór a thuilimh, ach bíoch airgid á riint freisin. Tá neomarcha airgid is sellibh
an fan géad. Níl tá agam san Lamborghinis agus báid agus trophy mansions agus le héad. Ach, nuair a eice muid daoine ag obair a dárim gan ardú páisúntasach feite achab le fiche blianana de rudig cíns cear leis a góras agus ní dóilm go dtí réimhlóid as seo ach America a bhaid híos leis. Ní bheith fágaí den tíreach Banana Republic le éon fan géad in sna pobl dúnta seo, ní pobl iad ar nó, agus ba nócha ní fan géad martáil go súrach tí bh muid in I gataí. Ba muid in muid díre chasúil le poblacht deisceart America. Gam leisciil, America has, ní deisceart America ar nó. Hallscoileanna agus choláistí. Bhainneann an cheist seo le morgáistí freisin, creid nó nácreid. Chuige bliain nó hin, céad bliain nó hin, déaltaí teach a cheannach agus an taigid a chur síos agus é íc ar a bhainte buise. Well, tá mé go dul thar fór beagání. An sin hosan na bancannaí ag chuirt airgid amach a ríosacht. Agus in áit abramis an 100,000 fan géad sin íoc. An sin bhí tú ag íoc 200,000. Mar bhí tú ag íoc an 100,000 agus an sin bhí tú ag íoc ús ar feadh 10 bliana eile nó 20 bliana eile. Creidmheas. Bhí tú a fáil creidmheas chun an teach a cheannach. Agus nuair a bhí isig na bancannaí go raibh daoine sásta. Freisannaí níos tíirde gam leisciil ní ag na bancannaí ach ag na díoltóirí tithe, na ceantálathe. Nuair a bhíosaigh na ceantálathe go raibh daoine sásta níos mó airgid a íoc ar na tithe agus é íoc réis le ús don na bancannaí dar don na praissannaí. Agus nuair dar don na praissannaí dar de na híosochtaí ó na bancannaí ach ba chumala daoine bhí siad ag íoc móra mar an gceanna le cís agus bhí siad a fáil teacht rééis abramis 3 bliana. Ach tá muid tagaí ag an buinte is go háirithe I geantrachaí mar seo nó áireach ina bhfuil daoine ag íoc abramis $300 million ar chró, ar bhahan. Agus ní léon dar a ráach go mar ní léon teach eile le fáil ar phrais níos ísle, agus tá siad ag íoc ní méid sin aráis ach beidir 10 milliún nó 600,000 fiú sin phrais an tí agus an tús leis. Níl seo sásúil. Now, bhí mé caint le chostaisí choláiste. Thosa chostaisí choláiste ag ardú. Ba chuma le daoine mar bhí siad an ná íosochtaí a áil ó na banc agus an tairgid a íoc aráis ar chéile. Ach nuair a chonig na hallscoile ní go raibh daoine sásta an tairgid seo íoc darda siad na táillí. Agus nuair a darda siad na táillí fuair daoine íosochtaí níos irde ríis. Agus tá muid fágaí ag pointe go bhfuil tú ag íoc ar idechas hallscoile an méid cíne a bheitha ag íoc ar theach. Níl seo sásúil. Agus margheall ar na costaisí idechas
Ifir a hain, tá olscoilní agus choláistí beaga ag dúna, agus ifir a dó tá daoine sa bhean aicme ag mille a go dideachas agus iad a gíre aibrú tríd an olscoil. Se sin tá siad ag freastal ar an olscoil go lán aimsire agus i gobar ar na híe. Ní eispéras olscoile é sin. Agus a rís is siad na micléin agus i Díospóireachta an tionscoil é féin i ní na nolscoilní a bhaith hís leis. Mar ba caiideán an idirchas ag titim agus na micléin a gobar ar a dáirm chunsatá siad ag staidir agus ba na micléin a ráis na tálaí seo go cean fiche bliana. Níl seo sásúil, chathe sé ahrú. Tailliúireacht. A rís níl na cloisteáil ó na poblach Daonlathigh ach Mexico agus éignóirí Mexicánach é teachtasteach leis na hinimimeachtaí. Éine nach bandúchasach é i America. Is de leocht inimirc. Níl ceart ag na hiarthóirí poblach Dánacha seasamh mar seo a thógáil i na hinimimeachtaí. Ní bhain sin tá siad de chur olc ar gach tír eile ar domhan. Feibleoireach tóga míis bhalla mór ort idir muid agus Mexico. Feibleoireach sa bhean airthar, seola míis aircraft carrier agus déanana míis ionsaithe éir ar na daoine. Níl America ag déanana cáirde thar lear agus níl sin sásúil. Chathe tailliúireacht tarlú. Bhí alt sa New York Times inné faoi ambassador ceá is Sasanna ag déanana torasanaí timpeall na Nordscoileanna. Fiú má aithríonn sé hiontinach na macléin. Is cuma tá Sasanna henne féin ina chara le America. Cad marall ar hir a chasú leis rank, na Egypt an Pakistáin go bhfuiridí, ceirt America i dtéanna chun cáirde sa chothús na tíre sin. Tada. Sílan na poblach Dánatha gur féidir leo bhealach amach a aimsúla buamaí. Ní féidir. Agus má dhéanann siad sin níl mé gíre seo rá feice muid buamáil eile chasú leis na úláid ag ná an fór. Tá sé ráite am. An idir le mór an rá faoi árachas mar tá na réitethe go gearréimseach. Ní féidir Obama ceir a stoppanis. Tá chóras sláinte de heisicíns tapchaíisteach. An taoine batá leis ná go bhfuil na cólachtaí árachas ag dúil tú le na scéimeanna árachas atá chur ar fáil ag na stáit agus ag an stát federálach. Réiteófar an aibh sin ach tóicí sé glúin eile ach tá sé tarlú. Benghazi. Tá ní cheist réitethe. Ní féidir leis a bártaí poblach Dánach don níos fuide. Níor ní rá na costí
na Hillary Clinton agus rééis an cheistúchan seo os chóir chuiste chógála caiicí seo hin sílim go bhfuil Hillary Clinton tar rééis í féin a vaccíniu in aine cheiste. Sin an rud is mó a bháin an rud nóir lua aine go fóil gunnaí an féidir dailá leis. Níle sagam. Ceist one reachtúile agus níle sagam am bhfuil na stáitianta ré chun bhunreacht vericha a phlé agus a leasú más gá. So sin ní ceiste ní móra, tá mé rééis bhd an jommarcha áma chathebh leis ach bhíú é agus bhain mé an tainmhat na ceiste na a phlé. Tá súile agam go dúnála se bisteach a ríis féidir amárach nuair a phléithmuid chopla ceiste na dhéile. Éidir an dálín bheoch le 10 agah. Slán tamid.